ВИЧ-инфекци парахат кӕнын ма руадзыны къамис ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. СПИД ӕмӕ инфекцион низтимӕ тох ӕмӕ профилактикӕйы республикон центры сӕйраг дохтыр Тауаситы Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ВИЧ-ы бӕрӕггӕнӕнтӕ иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай фӕкъаддӕр сты. Фаронимӕ абаргӕйӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ низ 1994 азы регистраци кӕнын куы райдыдтой, уӕдӕй абонмӕ республикӕйы рабӕрӕг 2942 хатты. Ныхас цыд профилактикон мадзӕлттыл дӕр. Лекцитӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ ӕппынӕдзух цӕуынц ахуырадон ӕмӕ ӕндӕр объектты. Хъуыддагыл кусынц бархионтӕ дӕр. ВИЧ-ӕй инфекци кӕмӕ ис, уыдонӕн хъуамӕ хостӕ фаг кӕна. Низ рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнынӕн уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы тестытӕ кӕнынмӕ, фӕнысан кодта республикӕйы хицауады сӕрдар. Обеспечить контроль за лекарственным обеспечением ВИЧ-инфицированных граждан. Мы с вами уже проговаривали, чтобы здесь никаких недопониманий и проблем не было. Организовать в необходимом объеме тестирование населения для раннего выявления заболеваний и своевременного лечения. Организовать проведение опросов среди молодежи с целью изучения информированности по проблемам ВИЧ-инфекции.